Tɩ la pʋʋsmã woto tõnd Wẽnde yãmb sẽn wa n tɩ be Burkina Faso ning ninga n dɩka tõnd d pʋʋsdɩ lame tɩ wakat waam tɩ na n tɩ taa yãmba aywa dũn-kãngã ne daara kibɛ zurado tẽeda tab tɩ yaa kam-pʋgdbã Sandrine Zugri n paasa Odile Kiba n sog log sõs-kãngã ne masĩndã zĩigẽ goa soaba Alain Kʋgyol tɩ na n taas yãmba d kibã wa zurado. Mo yõsg ninga sẽn zĩnda tẽmsã yiibã soka bãn-foora soolmẽ wã tɩ neb na n maan kɛɛlem tɩ kẽerã na n paam wala sã n pɔgdo n be bobo jula solg tɩ ra yirã ad gos neerã kẽngame n na n tɩ kaaba la pʋʋsb zaam n peesem d na n wa talla taab n kẽng sul ninga sẽn sõmba n wõonde nasaad n boonda soab tɩ commission de surveillance n get ligdã yiib yelle tɩ wilg yãmba tɩ bãmb nin-buiidã b zilg-b la b tʋʋmdẽ wã sãn-bisi tõnd kiba zura na n yɩ woto ka le ka na n tasẽ yãmba vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Aywa dɩl d pʋʋda taab n yeelame tɩ na n talla taab zãn-zãn ne tʋlem la yãgb la raabo n kẽng salle de banque Waga 2000 tɩ wilg yãmba tɩ na n moe n dɩk vaal la bʋʋd yaa bũmb ket n tar taoor dabre rũn-kãngã ne daara yaasa avoka rãmbã ket n tara sugrã gosgo dɩl tõnd tʋmd n taaga luk pag belgem sẽn zĩnd be ne n kõta tõnd kasetã. Rũndã sodaasã bʋ-kaoodbã taoora maître Drissa Badini baasa nebã tãab nins yẽnda n gomd n baood boom n na n kõba pipi yaa soldat de première classe Li Amadou, yiib soaba yaa sergent chef Zerbo Laoko Mohamede, tãab soaba yaa adjudant Arjuma Kambu. A wilgame t'a soldat de première classe Li Amadou yaa sodaag n sɩd tʋmd sõma a taoor dãmbã fãa pẽgda lame yaa nin-kãngã n pa tẽng taoor karengã bala la n ket n yaa première classe yẽ ka rẽ o miime t'a tõe n da yɩ wala adjudant bɩ sergent en chef. A sergent chef Zerbo Laoko Mohamed wilgame tɩ sor weer wã nin-kãngã a da ka waoogda taoor dãmbã la a maître Badini wa n wilgame tɩ rẽnda fãa yẽ wa na n sok neda b ka paam kaset n na n wilgi t'a a sergent chef Zerbo Laoko Mohamed a da ka waoogda a taoor dãmba ye. B wilgame tɩ yãonde soaba yaa ned n da reed pʋʋsg baraarã tɩ boola t'a wa tao-tao kos yam n wa beene wã me kɩtame t'a wẽnd mobili n tẽng ka b zĩ n yeela bũmb ning n da maan kos yame yaa poorẽ bala yẽ wã n bãngẽ tɩ b yãlsa président de la transition a Michel Kafando, a Yakuba Isaac Zida ne ministre rãmba taaba. B le wilgame t'a tẽnga radio laafɩ zorgo n tɩ sãam radio a beene la ned me ka paam kaseto n na n wilg ye. Rẽnda fãa kɩtame t'a maître Drissa Badini wilg bala tɩ b bas nin-kãngã tɩ bale b sẽn na n ges sɛbã pʋga bũmb ka be n tõe n tiki wilg t'a a Zerbo Laoko Mohamed tʋmame. A Zerbo Laoko Mohamed n na n baasme tribunal la taoor soaba taoore a wilgame tɩ yẽ kota sugre yẽ pa woto na n wẽn dɩk vaal la bʋʋda kaood woto wã yẽnda sodaag bil woto da ka mi bala tɩ n yɩɩda fo sor wɩɩr wã yẽ kɩs fo ordre a yẽ wilg fo tɩ fo maan bũmbu fo ra tõe n tagsame n gese ninga n kɩt tɩ mam maana sẽn yaa ne sor wɩɩra yaa sõma bɩ pa sõma la rũndã tɛka yẽ bãngame tɩ mosã n yɩɩd fo yen tʋm fo sor wɩɩr wã fo me getame a n yeel tɩ mam maana ninga yaa bũmb n yaa sõma ne bũmb n pa sõma. A adjudant Kambu Arjuma wilgame tɩ yãonde da yaa Michel Kafando rɛɛmba la sẽn na n gese ned ye yaa tẽngã taoor soab rɛɛmba ninga na n wẽn dɩka da malgda yẽ bɩ da sãamda yẽnda b sẽn na n gese na n wẽn dɩka da ka na n malg yẽnda yɛl ye donc b na n wilg bal tɩ b rɩk sɩbgr n dogl yẽnda zugu yaa bũmb n ka sɩgde bala yẽnda ra boola n bal n na n bãng yella sɩngre ne ning yẽnda doa n ledg garde wã tɩ yẽnda soabã wilga bal t'a a rɩk tao-tao militaire sodaasã tɩ nu wã ninge la a wa kos yam yẽ n ta beene b wilga yẽnda bala tɩ b yõka nebã la b kɩtame bala tɩ yẽnda wokd nebã n yɩ wagdg pʋga yẽnda n wa n paam vɩʋ bala yẽnda zoɛɛ tao-tao n tẽng kãag yẽ wagdgo tɩ b wilg bal tɩ b da sɩgd n basa yẽnda wa n bas sodaagã yembra so Léonce yẽnda da zoe n tɩ soola a moog naab nengẽ wilgame tɩ adjudant Kambu Arjuma me b sɩgdame n bas yẽnda. A maître Badini poore yaa maître Zaliatu Woba yẽnda me yaa nebã tãab la a gomd n baood boom n na n kõba pipi yaa sodaagã yembre adjudant Biriba Michel. Michel n yẽndaanda n wẽnda président Michel Kafando. Michel Kafando n sigi yẽ pakr mobile portière t'a sigi tɩ ned a to me rʋʋd na ascenseur wã tɩ pakr bureau t'a kẽ. Yẽ soabã b wa na n yãls tẽngã taoor dãmba, b paga bãmb ne soda bõodsã taaba ya yellã n wa n maan n saoor la pak yẽnda tɩ yẽ bãng tɩ b yãlsa Michel Kafando la b le modg yẽnda bal t'a tẽngẽ n tɩ bao a général tɩ b lebg n wa kos yam yẽnda me la garda a général. Yaa woto bala n yɩ yẽnda tʋʋmde. Yẽ tagsdame tɩ b sɩɩga yẽnda kae yẽ pa maam bũmb wʋsg yell n wa ye. Nebã yiime la a gomd n baood n na boom n na n kõ yaa Sidi Lamini ni a Nanema Wuseni Faisale la a nan ka ta ni bãmba dossier rãmbã zug nand ye. Ayiwa, bɩ tall taab n tɩ wilg yãmb masã tɩ monsieur Christophe Dabire sẽn yaa premier ministrã, bãmb zẽka b na-noog n na n tɩ lugl tɩ zĩnig sulli sulla me tʋʋmde n yaa ges wala ligda yiib yell tẽeda taaba n tɩ tʋʋm kãngã me sẽn na n tʋma président sẽn kõ Assemblée nationale kẽngame n na n tɩg n kõ tʋʋmdã pãnga la tẽeda taab me n paasdẽ tɩ sul kãng tʋʋm yaa ges tɩ ligda yiibu a tõog n tall wala sɛ tẽeda taab me tɩ neb nins b sẽn be b sulla pʋga yaa député rãmbã ka naama député rãmbã la yaa rĩnga député rãmbã n paas naam kɩɩd parti politique rãmbã député rãmbã na n naag tab sul kãng pʋga n gese tɩ tʋʋmdã tõoge n yɩ wa n yiiba na n babsa président sẽn kõ Assemblée nationale tɩ b tɩ kõr vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Tõnd wa ka yibeoogã tɩ la loa yãka sor n wilg tɩ tõnd tog n ninga sulli tɩ sulla yaa na n ges wa ligd yelle la loa loa pʋga b wilgame tɩ Assemblée nationale tõnd tog n yãka député rãmba na n kɩɩsdba ne naam dɩtbã tɩ b wa sulla pʋga la zĩndiga rũndã. Premier ministre wa n na n zĩnig b lame la tõnd maan waoore na n wao structure bala mim tɩ député rãmb la tõnd kẽng tʋm tɩ na n tɩ naab n tʋme. Donc tõnd wa wã yaa sãn na n kẽng pelse la d kẽngba tɩ b tʋme la b tʋm ne pʋ-peelem Burkina Faso yʋʋr yĩnga, Burkina Faso nin-buiidã fãa yʋʋr yĩnga. Musela barka. Sambi dɩl masã d na n talla taab n kẽng log tɛɛmã syndicat pʋgɔ sẽn boond koɛ-koɛ tɩ Syndicat des médecins du Burkina wilg yãmb tɩ rasmã nu-loogr poore b sẽn kɩ gẽeba tõnd-tʋmd tasa yiib n na n yɩ wogdg n gese log tɛɛmã yɩ ya to-to ne kaseto Odile Kiba. Logtor yɩɩd nam yaa vɩʋʋgo bãad nam ka be ye ka rat n yet tɩ b fãa paama laafɩ ye. A võora yaa tɩ log toɛɛm la ninebsem sẽn boond tɩ médecin rãmbã dat n yet tɩ docteur nambã bee gẽebo rasem a nu rũnnã b ratame n wilg gos neerã b sũka nonga sã n yaa ne b tʋʋmã wɛɛngẽ. B sulla rat n yet tɩ b syndicat wã yʋʋr la SYMEB bãmb n yãk noore na yɩ n tɩ Burkina Faso docteur nambã zãnga ra kẽng tʋʋm ye yaa bogdg logtor yira woo n tall n kẽng tẽn-gãndg logtor yira n tɩ tãag pédiatrie wã rat yet tɩ b tɩbsd kam-bõodsã zĩig ninga wã fãa yaa vɩʋʋgo. Y na n mikame tɩ yaa b n boond b rãmb tɩ chef de service a dat n yet tɩ tʋʋm buud fãa taoor soaba sã n yaa ne logtor yir nambẽ wã bal n mim pʋʋgra na n ges tʋʋmã n yaa no-kẽng la ninga. D paama a ye yãnde bogdg logtor yirẽ wã yẽ yaa urgence nambã taoor soaba a yʋʋr la docteur Salifu Napon. On va faire donc le rapport de la situation. Tõnd n yaa tʋʋmdã gesdba tõnd togame n pʋʋge n ges tʋʋmã n yaa to-to na n yɩl n tɩ taoor dãmbã sã n wa rat bũmb n na n bãnge bɩ d paam n dɩk n taasba rɩ n kɩ tɩ tõnd watẽ sã n yaa ne bãad nambã n ka be wa yaa tɩ logtor sã n ka be segdame tɩ logtor yir nambã yɩ vɩʋʋgo docteur nambã ka wat ye bureau nam pagame gãasã zut yaa vɩʋʋgo bãadba a ye ka gõe bee pɔg-kãngã yẽ n wa na a biigã ka paam tɩbsg ye b wilga lame t'a lebg n wa raar a to bãad kẽebã yẽ n paam tɩbsgo bãmb nengẽ wã dat n yeelame tɩ b ra pĩnd n beebe tɩ gẽebã ra nan ka sɩng ye b gẽebã sɩnga juin rasem pistã yaa rasmã a yopoe gẽebo dẽnna bãmb da pĩnd n be be wa b paam na gesgo bilf-bilfu bal tẽn-gãand logtor yirã sẽn ka maan gẽeba bee gẽeb so-kãngã docteur a ye le tõnd paam be Samuel Delma b wilgame tɩ bãmb gẽebã so-kãngã wã yaa yɛl wʋsg n wa ne rɩlla tɩ bala n tãag yʋʋmã a yiib rõannã gos neerã ka kelgd bãmb goamã ye bãmb ratame tɩ gos neerã modge n paam tʋʋm teer n kõ bãmbã na yɩl n tɩ b tʋʋmã yɩ sõma tɩ bal rũnnã rũnnã menga clinique nam n wat n tɩ tar biyoor wʋsgo. Bãmb n ka tara tɩ tɩlɛ tɩ ba mi n tall bãad nambã n kẽng be tɩ b maal analyse nambã n lebg n wa bãmb nengẽ. Rẽ wã bãmb getame tɩ ka segr ye. Bãmb datame tɩ gos neerã kõ bãmb tʋm teer kẽese tɩ b me paam n tɩbs nin-buiida tɩ woto wa b tʋʋmdã na yɩ faag n paase. Dɔktar nambã gẽeba woto wa b bilgame tɩ rasem a yopoe wã zugu gos neerã sã n ka ges bãmb yella b na n sãaga taoore, b na le booga b tʋʋm kẽedba. Sasa kõng sã wa ta yaa bãar sã n wa tɩ yaa pakre la a na n paam tɩbsgo bal opération nambã menga sã n yaa pakre la b na n maal opération nambã ka rɩl n kell b wa ka n paam tɩbsg ye. Yẽ fãa yaa n dat n yeele tɩ urgence rãmbã bal n na n tome. Bɩ wẽnna kõ raood soab sugri na n talla taab masã n kẽng bo yʋla so-solmã tɩ wilg yãmb tɩ yãmb ket n tẽ rãmb tɩ bãn-fora tẽmsã yiibu mo-yõod sẽn zĩnd b sʋka na n yɩ sabab tɩ neb na n maan kɛɛlem tɩ kẽerã na n paam wala sãn pɔgdo n pa b sãn pɔgda be bobo jula so gos nera yãka neba tɩ b na n tɩg n kaagba la pʋʋs b zaam n toogo kaseto Odile Kiba. Minisi la ninga sẽn geta tẽngã zĩnd n taara wɛɛngẽ zẽka noore ne boba julas taoor dãmbã n tɩ ges jongola la siete na zabra sã n pɔga rãmbã boba jula solg tɩ rɩɩd kãsengẽ wã tẽeg n tɩ yaa juin sẽn pisi la wɛ 2019 a yʋʋmde la bãn-foora tẽng bõolsã a yiibu nin-buiidã n da kẽ taaba zĩis poorẽ tɩ b ra rek sẽn pɔgl b wa n kẽng log to rɩɩre le paasr yaasa teer wʋsg n sãame zagsme n paam yõobo. Rẽ wãna Madiara Sãyõ tu minisi la ninga sẽn geta tẽngã zĩnd n taara wɛɛngẽ boba julas log to rɩɩd kãsengẽ wã. Ministra taasa b koɛɛg n wilgi tɩ bãmb waaba woto yaa na n pʋʋs sãn pɔga rãmbã ne buudã toor-toor. B le paasame tɩ nin-buiidã maal sugri la b wʋm taaba. Koɛɛ sã n be b zĩnd n yẽs ne taaba na yɩl tɩ koɛɛ ra naam ye tɩ yel bõols raoog kalem b ne taab ye. Zaba le gĩn-gĩnnã ka malgd ned baa ye ka malgd Burkina Faso ye laafɩ wã ne wʋm taaba n tõe n malg tõnd tẽmsã. Dr Bakary Gustave Sano sẽn yaa log to rɩɩdã taoor soab wilgame tɩ bãmb maana b sẽn tõe na yɩl tɩ b paam laafɩ. Neb a yoob n be bãmb zĩig n ka a yembrã na n paam sor n kuili tɩ kell neb a nu la neb a nu wã me sʋka ned a yembre la b na n tall n kẽng wogdgo tɩ bala nin-kãng n baood tɩbsg ninga masã wã sã n ka wogdg la b tõe n tɩp rella. Ministrã rɩka sõngre wala enveloppe rãmbã n taas nin-kãmb fãa b bilgame me tɩ b na n kẽnga zaba n naam tẽng bõols la ninsba na yɩl n sõs ne tẽngã rãmbã n gese bõe ne bõe le tõe n maale tɩ laafɩ kell n zĩnd be. Korengã basame karen-biig fãa sõmbame n tʋm tʋʋm sẽn tõe n nafa la nafa tẽngã yaa rɩm yaa sabab tɩ Burkina Faso bɩ yʋʋr sẽn boond t'a Oskibo bãmb yãk yam n na n tall saglg buud toor-toor sẽn kẽnd ne t'a b wẽngã yũubu kaseto Odile Kiba. Lekɔl nambã n pag woto masã wã dat n yeelame tɩ karen-biisã bee vʋʋsem b ka tar bũmb n na n maale sã n ka ekɔl la n le yiki. Yaa rɩ la Isuf Kone tɩ b boond tɩ Oskimo maal rasem a tãab reem na n paam n sagl kõn-bibiisã t'a b wẽnsa wɛɛngẽ b sẽn boond tɩ drɔɔga. A yãam tɩ t'a b wẽnsa yaa bũmb sẽn namsd kõn-bibiisã vɩɩm reemã woto wã tẽngã na n paga a sika kaboore zẽka noore n tɩ naam sʋka na yɩl n yãaba sõsga wɛɛngẽ. Wagdg me ra me ra beebe Pɩɛr be wẽnde d kelg b koɛɛga. Yaa sɩda no tõnd n togs tõnd wa n dɩk koɛɛgã mas-masã wã na yetɩ tõnd wa me n na n kẽnga Oskimo pɛlga tɩ a tʋʋm na a tʋʋm sõng wʋsgo tɩ bõe yãmb mim tɩ tõnd nin-buiidã rũnnã wã kom-bibiisã pa le tar tʋʋm tɩ sã n ka drɔɔga ye wʋsg kẽeda drɔɔgã tɩ yãmb neem tɩ ekɔl dãmbã wã b yeelame tɩ rõndã mengã korengã ka yɩ sõma ye la yãmb sã n gese yaa bõe ekɔl sa seese kiosg rãmb n be be tɩ b koosd drɔɔge tɩ b koosd rã-rãmba ra-yaalse kɩtame tɩ bãmb sẽn dɩk no-kẽnd ninga ne b tʋʋrã n na n gilg wogdg zãng n na n wilg kom-bibiisã tɩ b bas drɔɔgã tɩ yaa va-kãag rãmbã tõnd tẽedame tɩ b tʋʋmda yaa sõma wʋsgo. A Isuf Kone bilgame tɩ reemã woto wã yaa weer yẽ n na n dɩk n paam n sõs neba. Dat n yetɩ kom-bi-biisã yɩɩn yɩɩneb me beebe n yɩɩnne bãng n me tɩ rog n mik nanamse me ra beebe na n paam n sõng tʋʋmdã. Kare mam yaa kuri tẽng sõn koolg naaba kalfo koosame tɩ n be ne taab n tʋm ne taab tũuda taab n gilgde bala yella me sẽn pak yaa tõnd n yɩɩda tõnd zagsẽ wã tõnd n zãad kambã tõnd n mi kambã zoe yã biiga yõ yik ne karantɛn na n kɛɛ ba mi tɩ sã sɩda sã n ka bũmb la a rɩk yã ka saagde bala ned sã n dɩk daoor kã sɛ lebga gãenga gãeng ãnda la a tũusda a ka tar ba a ka tar ma a kʋʋda yaare. La jeunesse. A Isuf Kone rasmã tãabã reema woto wa na n naama wogdg sak nam wʋsgo rɩ fãa yaa na n paam kom-bi-biisã n sagle tɩ b bãng tɩ tab wẽnsa neerã yoorã ka sõma ye b kʋʋdame b tõe n kɩɩme me tɩ b kẽng bẽes roogo dat n yetɩ prison nambẽ wã. Ned fãa modg tɩ ba yaa bug tẽng bos tar mit t'a be beene tʋʋmã sãn ka sõm bala sã n pʋʋg yẽ yaa tẽng nedã a miis n bʋgs n wa n tõe n bool fo tɩ f wa lamdg f menga d zamaana wẽnna gãlga baane wẽnna kɩdr mi tab tiire.